Эпир хӑйсен культурине пӑрахӑҫланӑ халӑх ачи-пӑчи. Чӗлхе пӗтсен культура та пӗтет. Культура пӗтсен халӑх та пӗтет. Хуть ӑҫта пулсан та тӑван чӗлхене юратакансем, тӑван чӗлхешӗн, тӑван халӑхшӑн ҫунакансем пӗр ҫынна та пулин тӑван чӗлхене, тӑван халӑха юратма вӗрентер. Ҫапла пултӑр.